kembali lagi di channelku Arya Vampir. Jadi aku mau main lagi Super Bear Adventure. Oh iya, yang mabar aja. Soalnya gue lagi bosen nih. Mabar Roblox boleh, Super Bear boleh, lain-lain juga boleh, Pepet boleh. Nah, kita tunggu dulu bentar. Bisa berangkat. Tiba-tiba jam sekarang guys. Mungkin kita turun bangun. Anjay, lepel. Ada cete, ada terlebih pari-pari, pari-pari. Gak tahu tadi.
susah banget. Laba-laba masuk jurang, anjir. Kita lanjutin aja deh. Udah jangan nanya. Oke, teman.
Tidak ada. Dua enggak? Satu, bye.